ni gyd yn gyfarwydd gyda'r stwff yn, mae angen dynion siarad am teimladau emosiynau yn fwy. Ond, really, os ti'n moyn mynd mwy mewn a trial darganfod ateb mae rhaid ti ystyried fyd falle bod gwahaniaethau yn ffordd mae dynion moyn trafod pethau a beth maen nhw moyn cael mas fe. So, lot o'r amser, neu amser fi wedi teimlo'n isel amdano pethau o'r blaen, ti ddim moyn weithiau dim jyst trafod ti angen gwneud, beth ti'n moyn yw gallu gweithio mas siwr i cymryd reolaeth o pethau to. A bod ti'n moyn teimlo fel bod ti'r pŵer a bod ti'r mechanisms a'r support rownd ti gallu gwneud beth ti'n moyn a bod ti ddim yn teimlo'n gaeth yn rhywbeth. Be chi'n meddwl am sort of rôl bod yn genfigenus o rywun neu at rywun a sy'n ma'n yn cael rôl yn perthynas? Fwy perthnasol nawr yn eriod gyda fel Instagram a Twitter stuff, achos chi wedi clywed bod yn gweud o'r amser ag ond fel mae pobl yn edrych yn berffaith yn bywyd rhywun arall yn agau a ti'n hala trwy ddydd yn scroll trwy'r pethau ond dyw e ddim yn wir, jyst un snapshot yw hwnna, ond eto o'r lle ti'n sefyll na fel mae'n edrych, mae bron am hosib i ti ddim, mae fe'n thing naturiol iawn bod ti'n cymharu dynan i hwnna fe, ond sy'n fe'n wir. So mae'n really tough. Cos dyw e ddim just fel rhywbeth ti'n gweud fel gitar neu, mae'n person gyda six-pack and whatever. Mae fe just yn fwy cyffredin hwnna, fi'n credu fel, that person's got his life together, fi ddim. Fel am y pawb yn teimlo. Ond mae social media yn really... Sa'n eisiau bod yn fel hen ffasiwn a gweud bod popeth am social media yn rubbish. Mae loads o pethau great am social media iawn. Ond mae fe hefyd, mae rhaid ti trafod y stuff yn negyddol yn sef hwnna. Ti'n cymaru dyn am trwy'r amser i jyst rhywbeth sydd ddim yn bodoli. Fi erioed di kind of cael y social media thing. Just achos fi wastad di kind of... Fi wastad di gwybod bod fi ddim yn great yn social media. A dyna kind of o fi'n gweld e. So, like, mae rhywun arall fel ti'n gwybod gyda gwybod bod rhywun yn cymryd llun ar Instagram a mae'n amazing cos mae'n o'r gwyliau yn rhywle, this is my life all the time. Fi jyst yn ystyried hwnna fel rhywun sy'n good yn social media. Fel fi erioed di kind of mynd, mae bywyd nhw obviously fel, cos mae bywyd neb fel la. Fi jyst di bod fel, mae nhw'n eitha good yn social media, cos mae nhw wedi portrayio'r image yma, a fi'n gwybod dwi ddim yn real. So mae erioed di kind of effeithio fi, a sort of a jealousy yw pan mae rhywun falle, fel ti'n gweud, rhywun yn bywyd nhw yn go iawn sydd falle'r un oedran o fi, sydd wedi achieveo all these things. A fi kind of fel, sa'i wedi achieveo unrhyw beth. Ond wedyn, mae hwnna'n anheg, really, cos ni generally mwy anheg ar hunan ni. Chos ni wastad yn meddwl, sa'i wedi achieveo all these things. And actually, sy'n edrych nôl 6-7 years. Os ni'n gweithio that guy, be fi'n ei nawr, bys y fe fel, no way, that's really cool. But is i siop yn prynu dillad yn fel, o'n i'n gweud enw fe, nephew fi, dyn nhw'n blaen. A ni wedi sylwi fel mae y dillad i gyd o gyfer bechgyn yn fel spaceships and dinosaurs. A wedyn mae'r stuff o gyfer merched i gyd fel be happy, slogans i wneud gyda emotions and stuff. Sy'n really kind of weird, cos mae fel, mae rhaid i menwod edrych certain way, mae rhaid i boys wneud certain things. Ond o'n i fos yn ffynu mae'n ffynnu fel, from the get-go, fel, emotion is the girl's domain. A ni sy'n cael fel y spaceships a dinosaurs and stuff. A fel mae jyst yn set o fe mas mor ifanc, a ni jyst mor surprised bod dim fel, bod e mor distinct mewn pob siop o'n i'n mynd i. Mae lot yn cael ei wneud mas o siarad a chi'n gwybod bod eisiau mwy o hwnna? Fi'n meddwl bod na, theoretically, ond fi ddim, achos does dim lot ohono fe, fi ddim yn gwybod necessarily beth dyle fe edrych fel. Does hwnna'n neud sens? Mae lle edrych yn wahanol i pobl gwahanol fyd, mae pobl gwahanol angen role models gwahanol fyd. Dwi ddim yn one size fits all, ond rhywbeth anodd cael, achos yn fel un syniad fi'n cofio darllen rolau yn dweud mae pawb yn gweud, ni gyd yn gyfarwydd gyda'r stuff yn, mae angen dynion siarad am teimladau emosiynau yn fwy. Ond, really, os ti'n moyn mynd mwy mewn a trial darganfod ateb mae rhaid ti ystyried fyd falle bod gwahaniaethau yn ffordd mae dynion moyn trafod pethau a beth maen nhw moyn cael mas fe. So, lot o'r amser, amser fi wedi teimlo'n isel amdano pethau o'r blaen, ti ddim moyn weithiau dim jyst trafod ti angen gwneud, beth ti'n moyn yw gallu gweithio mas siwr i cymryd reolaeth o pethau to.
a bod ti'n moyn teimlo fel bod ti'r pŵer a bod ti'r mechanisms a'r support rownd ti gallu gwneud beth ti'n moyn a bod ti ddim yn teimlo'n gaeth yn rhywbeth. So fel cydnabod falle bod gwahaniaethau rhwng dynion a menywod fyd i raddau a bod hwnna'n gallu bod yn peth iach. Ti'n gwybod bod bys y pob dyn yn teimlo'n fel hynny bod eisiau cael teimlad o reolaeth falle? Dim os o, cos o'n i'n gweud gynnau fi'n credu fyd, weithiau, mae dy ti problem, a literally na gyd ti'n moyn gweud yw ti'n cael rant bach i ffrind ti yn y car a cwyno ti'n bach amdano fe. Weithiau, dim na beth ti angen. Weithiau ti'n mynd... Mae problem, ti'n mynd bach o pickle, so ti'n offi swydd ti, a ti'n moyn newid cyfeiriad, ti angen cefnogaeth a ti'n moyn gallu gweithio mas, be fi angen rhoi mewn i lle, so bod fi'n teimlo fel bod fi'n gallu neud rhywbeth am hwnna, fel you want to feel empowered yn lle. Ie. So cyhoeddusrwydd yn cael ei wneud amdano eich, chi'n meddwl amdano positive masculinity, neu os yna le i sort of cael fwy o... Definitely mwy o lle. Ie. Sa'n gwybod le mae'r A fel ti'n cyfrifoldeb gweithredu. Ond fel ti'n gweithredu fe fyd, fe. Ie. Ydw'n rhywbeth, sy'n yma? Fi definitely ddim yn meddwl bod pwynt... Mae'n anodd dweud faint mor hawdd neu anodd yw i enghraifft menu ffurfio gweud support network. Ond nes i definitely timlo falle pan o'n i'n troi'n adolyn a o'n i'n edrych fel bod angen support network. O'n i definitely ffindo fan anodd i ffindo hwnna o dynion falle o'n i yn dim chi particularly ond o ran fel dynion yn y cymuned. Os mae hwnna'n pwynt fel, ti'n meddwl fel positive kind of masculine role models, chi'n instantly meddwl am celebrities and stuff. Ond wedyn, falle dyle bod chi'n edrych mwy y lefel cymdeithasol, pobl chi'n nabod, fel pobl byddech chi'n lli edrych lan at fel sy'n esiampl o be mae dynion yn lli wneud i helpu creu newid. Mae'n cwestiwn mawr ddo, nag yw e? A dim just un ateb i fe. Mae'n lot o pethau bach a sydd ti'n... I think o ran fel lot o pethau ni wedi trafod lle ni wedi falle adnabod yn ein gilydd a gweud, mae hwnna'n healthy thing, mae hwnna'n healthy way i meddwl. Mae hwnna'n great o ran be ni'n neud, a I think ni'n cymryd camau iawn. So mae'n anodd i ni allu gweud dyma be mae angen i pawb wneud heb swno'n ultimately fi ddim yn gwybod fi sy'n trial. Gwmws, a fel gweud mae'r things ni'n neud yn iawn. Mae rhaid chi wneud mwy'r stuff ni'n neud, fel... Listen to our record. Sy'n neb yn berffaith, yw e? Na, exactly. Ni'n lleis dyfyn yn gweud beth yw'r ateb, ond sy'n ni'n gweud bod ni wastad yn bod yn berffaith a bod ni wastad i bod yn gefen perffaith yn gilydd. Mae fe'n dan o trial a bod ti'n cyfrifoldeb am sut ti'n neud rhywbeth wrong, a bod ti'n yn rhoi ymdrech mewn a meddwl amdano pobl eraill a trio bod yn gynhwysol gyda'r stuff. So, bod ti'n cael y trafodaeth, dwi? A, fi'n credu fel lot i weid, os ti'n anghytuno neu bod yna gwbl mas, bod ti'n neud mewn ffordd barchus, a deall, ddim swn i sarhau ti neu bod e'n afri go, ond yn dod o lle da, a bod e'n na mwyn cynnwrthu y ti, os mae rhywbeth yn wrong neu siarad. Siarad sy'n bwysig. Ond ddim pob tro.